Karbi Anglong News Channel kelang arado anaphanta nilihin pen adap kimi akardom nang pachir iglo kardom. Pini Karbi Anglong News Channel aberta than ponji bang nilimen sami merjilin hansepi non berta angton pen arjuponik tha. Di Pluso Baptist Church atumpen Christmas mate arni kethe ajaime Katalondun. Lason si Pierre adang hempu Jesu Christo phan ke kroi atum anke arni kethe mate Jesu Christ amahang kethe ajaime Talondun hurlo. Lason thot si dak dua barguri lakha inkoratrok dolamara dathora PS ke parlo Di Pluso Baptist Church atumpenta mesen pen Jesu Christ amahang kethe ajaime Talondun lo. Bang so amai kachari pon lake pastor khoya singrong hang pensi chari pon lo lapen arna malam than bang NKBA A1 dor sing phangcho pensi jumesen Jesu Christ perthe nang kahache alamjir than pachini pon lo arna malam alam the ke en pon nangli tum aphan kapejok abang perthe hache tanglo lapen Jesu Christ amahang ke thek amen pen nong e sitami chipi chipajir pon lo Lapen risonim so atumpenta kilun ke kanten alir alon chipidun si bang so amaelong RD pidun. Lapen dikon Stefan terangpen monduli arab kido anaphanta kachuru pi pajur pontu. Lapen bang so amai judet pen ke chokijun ajai mexitami pathik pon. Dua Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong Hangpen Christmas Cake Thedong Baptist Church aphan nang kilopot Pastor Rajen Rong Pi Ahinpen CEM Dr. Tuliram Rong Hangaphan Kachuro Pijirpon Lapuson ning keme pen Jesu Christo amahang ke the Katalon ponahut Christmas Cake nang kilopot Thedong Baptist Church Monduli isipen kero Pajirpon
Labang so akek Christmas arni mate arni kethe arni si monduli isi arnama phan ro si kek ing than pon si monduli isi pen chosi ning arong chipi ponlo lapen CEM Dr. Tuli Ramrong hangaphan arnam angno hirjume hang piponlo alang likai along kereng arnam Jisu Christ a hirjume kelong ji aphan pusi Thedong Baptist Church Pastor Rajenrong pipen nilitum Karbi Anglong News Channel asai hemalong Dr. Pen Birta nang pali Daihuri Nongwan Baptist Church along sitami Arni Kethe Arani Katalon Ajame Kapaman Pon. Lakha Inko Ratrok Dua Bargri constituency ke parlo Daihuri Nongwan Baptist Church along ta Pirthea dangalong Pachiton Dunsi Arni Kethe mate Christmas Ajame Misen Pen Talon Pon. Lason si Pirthea dangalong sitami Jisu Christo phan ke kroi arat ke doan lapen kaprek adet along sitami Christian adhorom kirim atum doan pini niphai tarik ingkoi rapho matijong achiklo ningkan surihinira ingkoi raketom aningkan Christmas mate arni kethe ning arong ningkang sam arani lapen Christmas lake Jisu Christo amhang ke thekpen Pirthe amunit atuma phan ningkang sam ewan pilo Lapen Jisu Christo phan laki ningkang sam ari chopusi pudetlo. Pirthea dang Christmas katalon ason thak thaksi Daihuri Nongwan Baptist Church along sitami Christmas talon ponlo. Bang solong Bible angdeng ki enpon laki athepi Pirthea thak alangli ningkedok amunit atum angbong ningkang sam pedonang. Luke hini pen kripli an. Lapen pini Christmas katalon ajay mek along mai phu relipson sinar rap pastor pensi mai chepahem phu ponlo monduli along kenangji ason anta secretary rang sinahan se pen ajoksi lam peklang ponlo lapen arnamalam kethan josna ing tp bth Hope Institute of Theology 7 Nagaland pen ajoksi than ponlo Christmas katalon piju det pen kisik tang a oka an chopen ning arong chipi ponlo Lapen Arnama Hirjume pen ajok Daihuri Nongwan Baptist amonduli alongta mesen pen Christmas katalon ajay mek chun ponlo. Daihuri pen amos ing ti report Karbi Anglong News Channel. Pinya Birta ke lapuan si kang ton pon iklo do me thak me